Aha rubaju rw'Abakristaayo, nahwo enkuyanja y'abantu baayeshuka aha kashozi Namugongo omu kushaba hamwe na n'okwijuka ekiro ky'Abajurizi. Emikoro egi yaaba eyebembeirwe Aakibiishopu w'ekanisa ya Uganda, Right Rev. Dokita Stephen Kazimba Mugalu, owaahiga Abakristaayo kushagika za purojekiti z'ekanisa ez'entunguuka. The gospel of Jesus Christ who is the way, the truth and the life. We are here today to never forget our children who loved the Lord so much that they were unwavering in their commitment to him. Purezidenti Yoweri Museveni omu butumwa bwe obwamushomerwa Minisita Ruth Nankabirwa yaashaba abakristaayo kwejumbira omu puroguraamu za gavumenti ez'okurwanisa obworo. I appeal to all the believers to work hard and embrace the ongoing wealth creation campaign. It is about liberating everyone from the oppression of poverty and social backwardness. Purezidenti Museveni yaagira ngu omutima ogu abaramagi boorekire okutambura bakaza Namugongo okujaguza ekiro ky'abajurizi bashemereire okugukozesa bakeerumya okureeba ngu baarwanisa obworo omu Uganda. I urge all the people of Uganda to emulate the spirit of the of sacrifice from the Uganda martyrs to keep our country on the path of stability, prosperity and goodness and godliness. Omukoro ogu gwahikwaho abantu baingi b'ebitiinisa, abanyadiini nka Biishopu wa Ankole Diocese, Right Rev. Dokita Fred Sheldon Mwesigwa, Archbishop wa North America, Fore Beach, abanyaby'obutegyeki nk'omuhwezi w'enganzi y'eihanga Rebecca Kadaga hamwe na n'abandi baingi. Ahabwa TV West, ndi Elias Rutuguse.